Halo, salam semua, welcome back to Lam Channel. So hari ini saya test drive sebuah kereta Toyota Vios tahun 2014 J-Spec. Ini adalah saya sendiri punya kereta, so saya memang banyak faham dan kenal dengan kereta inilah. So ini J-Spec, dia tahun 2000, dia sebenarnya ini kereta start daripada 2013 sampai 2017 ataupun 2018 lah, baru dia tukar model. Tapi dalam 2017 dia ada facelift dan tukar gearbox kepada CVT. Saya punya ini 2014 punya J-Spec, dia masih pakai engine lama dan juga gearbox 4-speed Super ECT. So ini adalah 4-speed AT lah kiranya. Sekarang kita tengok dalam. Sebenarnya J-Spec dia tak ada multi-function steering. J-Spec memang kosong. Dan Toyota, Honda pada tahun 2014 sebab belum masuk ada lagi Proton X50 ataupun Proton X70. Kereta Japanese dia memang cukup kosong. Masa itu hanya kereta Korea macam kereta Kia Forte ataupun Kia K3. Masa tu Hyundai Elantra baru ada 6 airbag, ada reverse camera, ada multi-function steering, electric seat. Yang ini seat manual, tak ada multi-function control kecuali spek dashboard E ataupun G baru ada. Kereta ini juga tak ada projector lamp, apa ini semua tak ada. Sampai fog lamp kereta ini pun tak ada. Tapi hari ini kita cakap review pada performance dia, handling dia, dia punya pro and cons lah yang masa 2 tahun saya bawa kereta ini. So sebelum ini saya adalah owner kereta Vios Dugong tahun 2010 yang facelift version punya Vios Dugong. So compare dengan Vios Dugong, ini kereta dia lagi stable. Kalau tak silap dia pun lagi panjang lah. So dalaman dia pun lagi luas. And then bila high speed dia sangat stable. Kalau compare dengan kereta, sebab saya pernah drive kereta Accord, saya rasa ini kereta dia sebenarnya lagi stable daripada Accord juga. Especially high speed dekat highway, ada sikit-sikit nak belok. Dia kereta ini sangat ringan dan dia pakai steering EPS, Electric Power Steering. So kalau contoh kita nak tukar lane sikit, masuk balik, tukar lane sikit, sangat stable. Dia tak ada, mungkin kereta ini sangat ringan, dia tak ada rasa itu force push you punya kereta pergi satu side. Dia sangat cepat dia pergi dan dia balik. Sangat cepat. Walaupun body roll kereta ini ada dengan absorber original, dengan spring original, dia punya body roll pun ada dekat situ. Tapi saya rasa sangat confident bila bawa kereta ini. Walaupun compare dengan kereta Kia yang 17 inci sport rim, dia punya spring semua lagi keras. Honda Accord 2015, dia punya D segment punya kereta dekat high speed, dekat speed yang sama. Memang ini saya rasa lagi confident. Walaupun ada body roll dia, tapi saya rasa dia sangat confident lah. Tapi hari ini kita tak test high speed, kita cuma test drive dekat town. Okay, ini kereta dia lalu bump sangat selesa. Dekat speed 30, lalu bump semua ok. Satu bump lagi kita cuba. Kalau bump yang dia buat properly lah, kita cakap, dia memang lalu dengan sangat smooth. Dekat 40, okay, memang smooth. Cuma dua masalah mengalami dekat Toyota Vios NCP 150 ini. So dua masalah sahaja mengalami dengan kereta NCP 15 punya Vios ini. Satu, dia minyak agak kuat sikit. RM70 punya minyak dekat agak-agak 34 liter punya minyak lah. So untuk ini kereta dia 42 liter punya petrol tank. 34 liter dia boleh jalan 340 km. Agak-agak average dekat situ lah. Kadang-kadang kurang lagi, kadang-kadang lebih sikit, 350 itu macam. So untuk minyak fuel consumption, I memang rasa dia kurang sikit. Sebab kereta ini B segment Japanese car. Sentiasa kita cakap kereta Toyota dia minyak jimat kan. Sebenarnya tak jimat mana pun. Saya rasa kereta Accord itu pun lebih kurang sama kalau kita tak tekan kuat-kuat lah. Lebih kurang sama dengan ini Vios sahaja. Ini saya ada pernah cuba drive slowly, tapi minyak consumption dekat town drive
dia pun lebih kurang 340 sampai 350 km maksimum lah. Tapi dekat highway, ya dia lagi jimat. Maksimum saya pernah dapat 1 liter, tak sure dia 16 km 1 liter ataupun 17 km 1 liter. Tapi itu dekat highway sahaja, tak dengan maintain speed yang 100, 110 itu macam. Lain dekat town drive dia memang minyak kuat sikit. Tapi satu, dia memang respon cepat. Contoh tadi saya okey, kita cuba lagi. Sekarang dekat 50 saya tekan sikit, dia senang tukar gear je. Okey, kalau compare dengan Honda City yang 5 speed 80 itu, dia tak cepat serupa ini. Ini 4 speed Super E-City, dia pertukaran gear dia memang cepat, tapi dia tak serupa City punya smoothness. You boleh rasa dia pertukaran gear, dia tarik you. Okay, sekarang speed 60, tekan brake. Walaupun drum brake belakang tapi brake dia memang, saya rasa dia respon cukup bagus. Dia brake punya time, dia tak rasa gegak, and then dia pun slow down dengan secepat mungkin. Cornering, kita cuba dekat roundabout ini Okay, sekarang dekat speed 40, dia sangat ringan. Satu, dia tak ada, macam tadi saya cakap, tak ada tolak you punya body ke satu side. Macam saya turn macam ini, kalau kereta besar ataupun berat, dia akan tolak satu side. Ini kereta dia tak ada. Lagi satu, dia sangat cepat nak balik. Contoh tadi saya belok sebelah kanan, lepas tu saya pulang ke kiri, dia sangat cepat. So macam tadi saya cakap, dekat highway, kalau high speed, dia pun sangat cepat adjust balik kita punya itu line. Okay, so satu kali lagi kita cuba dekat roundabout lagi. Okay, sekarang kereta tak ada. Okay, speed 30 lebih, tekan minyak sikit, dia respon sangat cepat, sudah 40. Kalau compare dengan Honda City, saya rasa Honda City dia lambat sikit jika saya tekan macam ini. Dia either lebih ataupun kurang. Mungkin saya belum tahu Honda City macam mana nak control lagi, sebab ini kereta sudah dengan saya 2 tahun lebih. Dan sebelum ini Vios dugong, engine sama, gearbox sama, cuma body dia lain. So kita lalu bump sekali lagi. Dekat bump ini, okay, dia pun kurang cantik lah sebenarnya, tapi dengan suspension yang original, itu lower arm yang belum ditukar lah. Dengan suspension semua yang lama, kecuali dia punya absorber pernah tukar lah. Absorber saja yang tukar, tapi pun tukar yang spek original sahaja, bukan sport, bukan racing, tak ada lowered pun. Lalu bump sangat selesa. Jalan yang macam ini ada lubang-lubang, dia buat balik pun sangat selesa. Cuma dia kereta ini rasa rendah sikit bila lalu bump, especially bump kampung, dia senang scratch bottom kereta. Dan satu lagi, dia punya minyak sahaja. Minyak dia agak kuat sikit. Ini dua benda yang saya rasa dia kurang sikit dengan Toyota Vios NCP 150 ini. Lain-lain semua memang bagus. Contoh saya sekarang bawa dengan speed 60 lebih, 70 lebih, and then visibility dia pun sangat bagus. Kereta dekat depan dia keluar, saya nak brake, dia pun smooth, dia tak rasa gegak sangat. And then visibility, contoh saya nak tengok depan, dia pun sangat luas, nak tengok kiri kanan pun senang. And then cuma Toyota satu, bila sudah stop kereta, saya tekan minyak punya time, saya rasa dia respon lambat sikit-sikit compare dengan lain kereta lah. Saya rasa dia punya pick up respon, dia lambat sedikit saja. Tapi untuk kereta macam ini, Toyota Vios tahun 2014 J-Spec, walaupun apa-apa pun tak ada. Kalau J-Spec original asal, dia tak datang dengan DVD player, tak ada Android player, tak ada reverse camera, aircon dengan ini button. Okay, aircon semua dengan ini button. Tapi saya suka button ini sebab sekarang punya kereta banyak kena tekan dengan player dia untuk adjust dia punya aircon speed semua. Tapi bila driving, rasa susah sikit. Tapi kalau dengan ini, saya tekan saja, pusing saja, sudah okey. Multifunction steering ini pun tak ada dekat J-Spec original, hanya
Aftermarket kita tambah sahaja. Lepas tu kita tengok pada seat dia nanti kemudian. Okay, so kita cuba lagi sikit dia punya pick up ah. Saya cakap pick up respon dia lah, tak cuba daripada 0 sampai 100 lah. So sekarang dekat speed 40. Kalau saya nak cepat, dia memang agresif. Terus tukar gear 2 ke ataupun gear 1 saya tak sure. Tapi sekejap je dia sudah sekarang dekat hampir 80. Jalan yang teruk, dia tak bagi lebih punya feedback. Dia memang sedap je, rasa selesa. Okay, lepas bump sekarang 20, tekan minyak. Okay, dia sudah 60 sekarang. Feedback ini memang mantap compare dengan Honda City lah. Saya compare dengan apa-apa kereta yang saya pernah bawa lah, macam tu lah. Sebab tak boleh compare, cakap satu kereta compare dengan lain kan. So compare dengan Honda City, sebab ini dia punya engine gearbox yang sama dengan dugong, jadi lebih kurang sama dengan dia punya tahunan, dia punya teknologi, benda yang lebih kurang sama itu tahun lah. Cuma mungkin tuning dia akan lain sikit saja. So lepas test drive, cakap dia punya kelebihan, pro and cons yang saya punya pendapat sendiri. Kita tengok pada dia punya keluaran. Okay, kita tengok pada keluaran kereta ini. Ini kereta dia ada 4 power window dan 1 dia automatic. So selain daripada itu, kereta ini tak ada apa-apa feature yang sangat-sangat canggih. Lampu dia manual, wiper dia manual. Sekali lagi, kalau J-Spec dia tak ada multifunction steering. Ini pertukaran sendiri ya. Lepas tu tak ada player ini. Tapi ini yang memang saya suka punya. Aircon dia pakai yang contoh lah. Sekarang saya bawa kereta, jika saya nak on aircon, saya mungkin tengok sekejap ataupun mungkin tak perlu tengok. Saya pusing, sudah boleh dapat aircon. Dia senang compare dengan pakai yang player punya. Lepas tu kita tengok dekat luar. So ini NCP 150 Vios J-Spec tahun 2014. Kalau yang facelift lagi, model ini dia ada daylight dekat sini. So ini tak ada. J-Spec dia tak ada fog lamp. Ini pertambahan sendiri. Camera 360 itu pertambahan sendiri. So design ini dekat, walaupun sekarang saya rasa dia pun okey juga. Kalau ada cuci kereta ini memang saya rasa cantik juga. Handling okey. Dia punya keselesaan itu B segmen punya kereta lah. So kita tengok pada dalaman dia. Okay, J-Spec dia itu elektrik punya side mirror pun tak ada. Dia pakai manual punya. Tapi baiklah, dia tak ada motor, dia tak ada rosak lah. Okay. Dekat kereta ini saya punya tinggi 167 cm. So saya sekarang sudah adjust satu position yang saya duduk yang sangat-sangat selesa. Tangan cukup, kaki cukup. Tapi kereta ini saya rasa dia compare dengan Honda, tempat letak kaki dia agak kurang sikit. Dia macam ada sengit sikit bila saya letak kaki. Bila saya rest punya kaki sebelah kiri, saya rasa kurang sikit. Tapi so far okey lah. So kereta ini kalau compare dengan kompetitor Honda, dia tak ada tube and telescopic. Walaupun tahun 2014. Honda City 2009 E-Spec sudah ada tube and telescopic. Ini hanya tube sahaja. Lepas tu ini kedudukan saya pun agak selesa. Untuk saya punya tinggi 167 cm. So kita cuba dekat belakang. Hard plastik. Ini kereta hard plastik. Tapi okey lah. So far sampai sekarang 2024 tak ada masalah. Pintu ini dia kecil sikit lah. Dia punya buka kecil sikit. Dan tadi duduk dalam, saya punya space yang okey. Sekarang boleh nampak sini masih ada 2 tangan punya rang lagi. Cuma headroom dia agak kurang sikit. Dekat 4 jari ini macam sahaja. Headroom dia kurang sikit. Tapi legroom dia sangat baik. So boot space, kita tengok pada boot space dia. Ini boot space dia ada 500 dan 6 liter punya boot space. So banyak kotor sikit lah.
Tapi boleh nampak walaupun satu bag ini besar, masih ada ruang sangat lebih lagi. Simpan barang memang okey. Dan ini J-Spec dia tak ada 60-40 punya split. Tapi untuk lain spec mungkin ada. Sebab tadi saya cek online hanya J-Spec sahaja yang tak ada ini feature. So itu saja untuk hari ini punya review Toyota Vios tahun 2014 punya NCB 150. Jika anda ada berminat boleh hubungi saya. Kereta ini akan letak untuk dry. Mileage kereta 140 lebih km. Kereta tak ada apa-apa major punya masalah. Aircon sejuk, engine semua pun baik lagi, and then absorber 4 baru punya. So jika anda berminat boleh hubungi saya, Choi Lam. Okay, so lagi sikit kita test drive pada dia kereta Vios ini. Dia punya compact. Berapa compact kereta ini? Dia compact ini saya adalah cakap dia sangat tadi kita cakap dia sangat ringan kan, satu. So satu lagi dia kereta pun kecil, and then steeringnya EPS ini, dan dia punya steering adjust sangat cun, kita cakap ngam-ngam punya, tak ada lari punya. So contoh macam ini saya nak naik tangga macam ini sangat sempit, 4 segi punya, bukan yang proper punya, cantik-cantik punya itu U-turn, nak naik itu parking semua memang senang. Boleh tengok ini memang dia senang. Nampak radius dia sangat kecil. Turning radius bila dia kecil, kita nak buat U-turn ke ataupun nak pergi tempat yang sangat sempit, nak parking, semua senang. So ini dia Toyota Vios, kelebihan dia. Okay, satu kali lagi kita naik. Okay, nanti kita buat parking, tengok sangat cepat. Dia punya steering pun cepat. Nak agak kereta ini berapa, dia punya besar berapa pun senang. Lagipun dia tak besar lah, dia sangat kecil saja. So dekat tempat yang sempit-sempit macam ini, kalau you tak berminat dengan kereta yang besar sangat, nak cari sebuah kereta yang kecil, memang boleh consider kereta B segment Toyota Vios ini. Pickup boleh, handling boleh, and then maintenance dia pun agak murah, bawa pun senang. Inilah Toyota dia. Okay.